بسم الله الرحمن الرحيم. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء. Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. Хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Эла волчу. Салават-салам хуьлда хьалхарчийн, тӀаьхьарчийн эланна, вайн Эла волчу Мухьаммадна, цуьнан берриге доьзална, асхьабашна. Цул тӀаьхьа, хӀай сан хьоме хьовсархой, АллахӀера салам-маршалла, цуьнан къинхетам, цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Марша а догӀийла шу «Къайленийн хазна» аьлла йолчу кху передачан керлачу декъе. ХӀай сан хьоменарш, хӀай сан сий долу вежарий. Нагахь санна муьлхха а стаг цхьана балха дӀахӀуттуш хилча, и болх цунна луш волчо маца дуьйна дӀалору, цунна алапа ло хан. Цунна цо бен болчу белхан алапа и цу балха дуьххьара дӀахӀоьттина хен тӀера дуьйна дӀалору. Амма АллахӀ, сийлахь веза ву и, тӀех сийлахь масал а цуьнгахь ду, комаьрша ву. Хьуна ша луш йолу ял а, мел а хьо маьждиг чу ваьллачу хенахь дуьйна дӀа ца лору цо. ХӀан-хӀа. Хьо хьайн хӀусамера араваьллачу хенахь дуьйна лору. Хьо волавелла хьайн цӀера дӀавахчахьана дуьйна. Хьан ламаз дан нигат кхолладелла, ламаз а эцна, ламазе ваха ара ма-ваьллинехь дуьйна дӀалору. ХӀетахь дуьйна хьуна мел а, ял а язйо, ахь яьхна гӀулч тӀера. Цхьана гӀулчо къа дӀадойу, вукху гӀулчо даржехь сов воккху. Цхьа гӀулч яьккхича цхьа къа дӀадолу, важа гӀулч яьккхича даржехь сов волу. Амма цхьа хаттар дуьсу хӀинца. Оцу гӀулчаш дийриг маьждиге ламаз керахь а доцуш ваханчун хуьлий? Я иза деккъа шен цӀахь ламаз а эцна, цул тӀаьхьа маьждиге ваханчун хуьлуш ду? Схьагуш дерг АллахӀ дика хууш ву. Иза деккъа шен цӀахь ламаз а эцна ваханчун хуьлуш ду. ХӀунда? Дер ду, хӀокху вайна хьалха долчу хьадисан тӀедоьгӀна. Муслим шен сахьихь жайнахь дийцина, Элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира аьлла: шен цӀахь ламаз а эцна, ламаз а эцна, шен цӀахь ламаз а эцна, цул тӀаьхьа АллахӀан цӀеношках цхьана цӀийне водахь, парз ламазашках цхьа парз ламаз дан, цуьнан шина гӀулчах цхьамма къа дӀадойур ду, ткъа вукхо даржехь сов воккхур ву. ХӀокху хьадисан чулацамо гойтуш дерг, иза деккъа шен цӀахь ламаз а эцна ваханчун ду. Хастам бу АллахӀан, вайн хӀусамашкахь хи долуш ма ду. Хьайн цӀахь ламаз а эцна, маьждиге гӀор хьо, хьайна мел а, ял а яккхархьама. Кхин цхьа хаттар ду. Стаг ламаз шен цӀахь а эцна, юха вахана маьждигехь цо ламаз дича, цул тӀаьхьа шен хӀусаме юхавирзича, юхавогӀуш хуьлий те цунна ял, ша яьхначу гӀулч тӀера, дӀавоьдуш цо яьхна гӀулч тӀера и ял ма-хиллара? ДӀавоьдуш ма йоккху цо ял, и хиира вайна, ткъа юхавогӀуш, ламаз дина шен цӀа юхавоьдуш? ХӀан-хӀа, и хаттар талла дезар ду. Талла дезар ду и. ХӀунда? ХӀунда аьлча дукхахдолу хьадисаш маьждиге воьдуш, маьждиге ваханчун, маьждиге воьдучун хӀора яьккхина гӀулчан тӀера дика яздо бохуш ду. Ткъа хӀара талла дезаш ду. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا Цу хаттар тӀехь саца а сецна, таллам бан хӀоьттира со. Маьждигера юхавогӀург хьахош хьадис дан а дуй те аьлла. ТӀаьххьара Со цхьана бакъ долуш долчу и гӀуллакх хьахочу хьадисан тӀе нисвелира, и синхьовзам вайна дӀабоккхур долуш долчу. Оцу хьадисехь цхьана асхьабан дахар ду хьехош, соьцаний цуьнга ладогӀар а доьху аса хьоьга. Цуьнан боцчу лацам аьлча, цу стеган цӀа АллахӀан элчан маьждигна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, чӀогӀа генахь хилла хилар ду. Амма иштта доллушехь, воьдий ламаз пайхамаран маьждигехь деш хилла цо, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Шен лулахь кхин а маьждигаш доллушехь, пайхамаран маьждиге вогӀуш хилла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Шена юххера маьждигехь я шен чохь деш а ца хилла цо ламаз. ЛадогӀа шайна хилларг муха дара. Муслима шен сахьихь жайнахь дийцина, Убай ибн КаӀба, АллахӀ реза хуьлда цунна, элира аьлла: «Цхьа стаг вара, маьждиган шел генахь Ӏаш, кхин стаг суна вевзаш воцу. Цхьа ламаз а ца дитара цо, пайхамаран маьждигехь ца деш, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна. ТӀаккха ас элира цуьнга: „Хьайна цхьа вир эцахьара ахь, цунна тӀехь боданашкахь а, товнехь а дӀасагӀур вара хьо“, аьлла. Боданашкахь бохург буьйсанна бохург ду, ткъа товнехь бохург цӀе санна йовха йогуш йолу гӀамарш бохург ду, дийнан делкъехь. Хьайна цхьа вир эцахьара ахь, цунна тӀехь боданашкахь а, товнехь а дӀасагӀур вара хьо, гӀаш лелачул а». Вукхо аьлла: «Суна хаза ца хета сайн цӀа маьждиган уллехь долуш». СубхьаналлахӀ! Муха, хьуна хаза ца хета, хьайн цӀа маьждиган уллехь доьгӀна хилча, маьждиган юххехь хилча? Аьлла цо: «Суна хаза ца хета. Суна хаза ца хета сайн цӀа маьждиган лулахь хилча. Бакъдолуш суна лаьа АллахӀа сан маьждиге дӀавахар а, сайн доьзална тӀе юхавар а меле яздойла». Оцу хӀумане сатуьйсуш хилла-кх цу стага. ТӀаккха вайна дукха везачу пайхамаран жоп, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, муха хилла? АллахӀан элчано, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, элира: «Бакъдолуш АллахӀа и дерриге а цхьанне а делла хьуна». АллахӀу акбар! Ма комаьрша ву-кх хьо, хӀай тхан Дела! Ма комаьрша ву-кх хьо! Ма къинхетаме ву-кх хьо! Бакъдолуш АллахӀа и дерриге а цхьанне а делла хьуна. Цундела, хӀай бусалба стаг, хьайн цӀахь ламаз а эцна, хьо маьждиге вахча, ахь мел яьккхина хӀора гӀулчана тӀера цхьа дика яздо хьуна, вукхунна тӀера къа дӀадойу, иштта хьо хьайн хӀусаме юхавогӀуш а яздо хьуна. АллахӀ комаьрша хиларна ду и, сийлахь цӀена ву и. Цундела и мел, и ял хьайх ма ялийта. Хьуна хаалахь, хьо маьждиге ваха араваьлча, айхьа хьайн дог АллахӀан хьалха хӀотта кечдеш дуйла. Делах долчу ийманца а, хьайн сица а кечам бо ахь. Хьо АллахӀан хьалха ма-хӀоьттинехь, хьаста а луш, такбир до ахь. الله أكبر! Аьлла. ТӀаккха хьан даг чу АллахӀан возалла а, АллахӀан сийлалла а, АллахӀан воккхалла а дуссур ду хьуна. ТӀаккха хьаставелла, къарвелла, ламаз динарг хир ву хьо. Сан лараме ваша, ламазехь АллахӀан возалла хьайна цкъа мукъане а хаадалийта хьажа. Цу ламазах зовкх хьегархьама, цунах самукъадалийтархьама а. ХӀай лараме хьовсархой, Ӏадика йойла, тӀейогӀучу передачехь гур ду вай. АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам а, Цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. اسمع لها دهرها، واشدو بها لله نبقى في وصال.